Council Taxation Department ahin pen kulat along tin license lapen bomb kejor aputhak nangkahumri kevang. Nijang Karbi Anglong Hongkram arong along akulat along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahin pen kulat license lapen bomb kejor aputhak nangkahumri kevang. Deepawali nangkeleji aphan arjudundelo. Lasi apor ateng pen ajat ason ta klemdun nangji. Lasonsi lapu-anat kulat kedo pen hemtun kachepangreng atum aphai ta Karbi Anglong along dopik tanglo. Lasonsi kulat kedo atum sitame non Deepawali apharman kulat along bomb kejordunji aphan chesik chedangsi bomb jorpon bomlo. Lapuson bomb kejor ajok lapu-anat Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahin pen akulat tin damsi bomb kejor amidhu tirupon asai dengpon. Lapuson akulat tin along bomb kejor ajok Taxation Department ahin pen Hongkram Tiniali along edon akulat along bomb kejor apharman amidhu Taxation Department atum aphan 1000 atangka pipon nangkoklo puta kulat ahemphu pen nangchethandun. মোৰ নাম শ্ৰী সন্দীপ ৰয়। আজি taxation department ফালৰ পৰা কিয় আহিছিলে আপোনাৰ ঘৰত? বাৰু যে আমি বম বেচি আছোঁ কাৰণে তাৰ টেক্স, বোলে কাউন্সিল টেক্স লাগে। কাউন্সিল টেক্স কাৰণে মোৰ পৰা 1000 টকা লৈ গৈছে। এইটো বোলে টেক্স দিব লাগিব কাউন্সিল আণ্ডাৰত। কাউন্সিল আণ্ডাৰত। হয়। লগতে আপোনালোকে কিবা প্ৰমাণ পত্ৰ দিছেনে? প্ৰমাণ পত্ৰ এটা ৰিচিপ্ট দি গৈছে, ইমানে। যোৱা বছৰো তেনেকুৱা? যোৱা বছৰটো 2100 টকা লৈছিল, 2100। 2100। 2100 যোৱা বছৰ। আৰু এই বছৰ নকলে বুলি, বাকী নাই, নকলে বুলি মোক মানে হেৰি কৰিছে, 1000 টকাতে হেৰি কৰিছে। And Sir Doloi Terang, Senior Inspector of Taxes, KAAC Diphu. Nelitum aphan la isi tax raid pu do. Non order klanglo. 18 tarik pensi order issue. Ta nelitum non kelangpon jongjong ke. Khali la bomb kali. Nelitum la dukan kulat la license up to date renewal do ma ave ma. License nanglang lapen la bomb kejor de veleng kali lo ta tax pinangkok. Aso ta akulat lang bomb ko-an an do ma quantity do ma la-an si itum isi a rate do. Laso ateng si nelitum la amidhu ke nelitum. Nelitum circle longphli do. Chuning pensi laso initiative ke authority nangtoi chuning pen ke, chuning pensi kechenglang. Chuning isi pen la ya. Bisi koi chuning, chuning neli ketang ke Sinilijan. Pining ke ne Dongka circle si chevang thulo non Dongka circle, circle phli do. Phuloni do, Sinilijan do, Diphu do bang cheklem raplo neli bang pu Dongka circle chevang kilo. Patumi pensi, tumi Satgaon Bazar chenglo. Pini dak Baithalangso pen la pako Jengkha. Anke doyang pusi dambompo nelitum until further order. Lake. Na Diwali sek jorpon mo ako. Diwali aphi tame itum la kulat ting mama license up to date do avela ta ako check ponbompo nelitum. West Karbi Anglong, Baithalangso, Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.